Bia kä mal kä Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi ji̱ kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kiɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bɛ kula liŋi. Kɛn lɛr ba nöŋ kɛ yɛ kɛ lɛr ti gɔw, cikɛ lɛr ti jiɛk. Kä thilɛ rɛydiɛn thilɛ jɛ kac bä, ba lan thuɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kui̱ SPLM campaign in ca lar rɛy wec kä Maiwut. Ɛ jɛn lɛr ban liŋ SPLM campaign rɛy wec kä Maiwut. Kiɛ naath tin cuŋ kɛ SPLM rɛy wec kä Maiwut kɛ kui̱ kui̱ny ɛn bi ben. Jɛn ban lat ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi nyuak bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Wanɛ thi̱n. Ɛ lɛr ca lat jɛn ɛ, ci kum min te rɛy wec kä Maiwut SPLM campaign kɛ kui̱ kui̱ny. Ɛn ba la rɛy wec kä Maiwut kɛ gua̱a̱th ɛn bee, ca nɛy diaal tin cuŋ kɛɛl kɛ SPLM ca kä lor a buɔ̱n nath ti te rɛy wec kä Maiwut. Mi lo̱n ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä ɣöö bi raan mɛ nhɔkɛ bɛ jɛ yi̱k la lät ɛ jɔc. Cikɛ mi guic kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn naath dee kɔn ɛ nɛn tɛl lo̱ckiɛn kɛ mɛndan ɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Maiwut. Ala SPLM party, ala kɛn kiɛ buɔ̱n ɛmɔ, kiɛ buɔ̱n tiasɛ kä mɛn cɔal SPLM, kɔ ŋäc kɔn ɛ rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ party ni ti gɔɔl ti te thi̱n, ti ca nhɔk ɛn ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc, kiɛ ba kä kuany bi kɛn ɛ kua̱r kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Di yɛn ɛ nɛn ci nɛy diaal cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ biɛny ti dɛɛr, nɛmɛ ɛ jɛn symbol lut kɛ mɛndan ɛ jäl kɛ ji̱ SPLA, SPLM, mi lo̱n ɣöö ci ŋa̱t cɛ thia̱k, ci gua̱thdan ɛn ba kui̱ny gui̱ni, ba jɛ la̱t kɛ jɛ cɛ thia̱k, kualɛ lanɛ mi cɔal i̱ campaign, kiɛ go̱r kɛn ɣöö ba naan ɛn ɣöö kä ŋa̱n cuŋ kɛɛl ɔ kɛ SPLM, nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱r ɣöö dee jɛ ŋa̱c cɛ nɛy rin kɔn tin kui̱ kɛ jɛ. Ci lɔc na cɛ tëë ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Maiwut kɛ ɣöö ca campaign mi ci kɛn ɛmɛ ca jɛ la̱t di yɛn ɛ nɛn. Luɔr kɛ kua̱r in kɔn in bi rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan tin ci ben kä Maiwut kɛ tɛth lɔaac. Di yɛn nɛn tëëkɛ thi̱n mɛn dee tin kɔn tin kua nath lɛ ga̱ŋ kɛ ɣöö kɛn kɛ kua̱r di̱t, ti lor kɛ ɣöö dee ga̱ŋ kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mɛn ti naath thi̱n. Ci lɔc na cɛ tɛth ca luɔt mɛ diaal ca jɛ lath ɛn nɛy diaal kɛ ɣöö ben ba nyuɔth wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɣöö cuŋ na kɛɛl kɛ SPLM rɛy wec kä Maiwut. Jɛn campaign ɛn ca lat ɛn mɔ rɛy wec kä Maiwut kɛ tɛth lɔaac. Di yɛn bɛr di yɛn kɛ nɛn kɛn bɛr South Sudanese tin kɔn tin te rɛy wec kä Maiwut kɛ ɣöö cuɔ̱ŋ kɛ nhial kɛ kui̱ tɛth lɔaac ɛn da̱a̱n ci ben thi̱n. Kɛn kua̱r kɔn ci ben, di yɛn kɛ nɛn, mi mɔ, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ca kuäär ca jɛ nhɔk ba jɛ yiëk guɔ̱ɔ̱r, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛn mi cikɛ ben ɔ cikɛ ruany ti gɔɔ ci kɛn kɛ lat kɛ kui̱ mal mi dan wä kɛ bä rɛy wec kä South Sudan. Lat kɛn ɣöö ɛ mal kä ruaadɛ go̱o̱r kɛ mɔ, kä go̱o̱r kɛ ni mal bä rɛy wec kä South Sudan. Go̱o̱r kɛ tin diaal ɛ kɔn te ci wä kɛ tin ci rɔ̱diɛn dui̱r rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ba kä nyɔk kɛ rialikä kɛ ɣöö dee mal dee rɛ wee wä nhiam mɛn gua̱a̱th thi̱n bee. Cuŋ na kɛɛl kɛ SPLM rɛy wec kä Maiwut kɛ läth nath kɛ biɛn ti dɛɛr, nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ dee lath rɛy cärädun. Dee yɛn ɛ nɛn, tɛth kɛ lɔc nath gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛt kä di̱i̱t, ŋa̱rna, kɛ tɛth lɔaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Maiwut, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɣöö dee mi cɛ ni mi dee celebrate kɛ party mɛn la party SPLM, da̱a̱n te naath thi̱n. Ɛ kɛl mi gɔaa, wanɛ kä mɛn dɔ̱diɛn, mi ti kɛ mi deri lar bi cu gɔ̱a̱r piny wanɛ mɔ, ci lɔc na cɛ tɛth rɛy wec kä Maiwut, kɛ mɛn da̱a̱n ci rɔ la̱a̱t kɛ cuŋ nath kɛɛl kɛ SPLM, kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ ben rɛy wec kä Maiwut kɛn ɣöö ca campaign mi ci kɛn ɛmɛ ca jɛ la̱t, tɛth lɔc nath, tɛth lɔc mi gɔaa. Di yɛn nɛn mɛn kua̱r kɔn tin yan kä Maiwut ti la commissioner, kɛn i̱ diaal kɔn tin la ji̱ wec tin la civilian, kɛn i̱ diaal kɔn tin la do̱r rɛy wec kä Maiwut, kɛ ɣöö cuŋ kɛ kɛɛl kɛ SPLM, kiɛ ci lɔc nath cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ala go̱r malɛ jɛn go̱r kɛn i̱ jɛ. Mi ti mal mi ti thi̱n rɛy wec, la ti diaal kɛn a gɔw, la development la ti thi̱n, la mal dan in daŋ la ti thi̱n, la pälikä mi di̱i̱t bä la jɛ cua lat kɛ kɛ ɣöö bi pälikä bɛ ti thi̱n, cikɛ mi ca lat rɛy wec kä Maiwut, ciaŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, derɛ cu wä wä nhiam nɔnɔ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ di yɛn ɛ nɛn kɛn kua̱r ɛn kɔn tin cuŋ rɛy wec kä Maiwut ala nɛy ti kɔn ruac kɛn a tɛl lɔckiɛn, ŋa̱rkɛ, cua̱ŋkɛ, duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Di yɛn nɛn turɛ cɛ wä nɔk kɛ tɛth lɔaac. Ŋäc yɛn Nuäärä mi ci lɔcdiɛn cɛ tɛth. Wow, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Maiwut ɛ wec kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi tekɛ historical background mi di̱i̱t kɛ kui̱ malä mɛn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Malä tekɛ kɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p in la kɛn malä nhɔk kɛ jɛ thilɛ mi la duth jɔk la kɛn a lɛl kɛ lɔc ji̱n kɛɛliw. Kä mi ca lat bä to bi mal bɛ ben bi kɛn diaal kɛp kɛ lɔc kɛl. Nɔmɔ ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Maiwut kiɛ kɛ nath in kɔn te rɛy wec kä Maiwut, mɛn kua̱r kɔn yian kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee kɔn guic, nɛmɛ ɛ ben nath kiɛ kɛ cuɔ̱ŋ nath, kɛ ruac nath ku ɛŋu mi ba lat la campaign ɣöö bi raan bɛ tin kɔn bɛ la lät bɛ kɛ lat kiɛ bɛ mi daanɔ bɛ lat run bɛ jɛ lat kɛ ɛn wec go̱rɛ development, go̱rɛ mat, go̱rɛ jɛ ŋuɛ̈ni bä bi raan bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Kɛ ŋuɛ̈ni kɛn i̱ diaal kɔn ti la na wɛ kuany run mi ka̱n kɛ rial kɛ gɔaa la kɛn rɔ̱diɛn woc. Ɛn campaign kiɛn kueny guiɛn mɛ ba la rɛc wec kä South Sudan go̱o̱rɛ jɛ ba jɛ rialikä ɛn tämɛ bi ram mi nhɔk ɣöö derɛ raan derɛ jɛ kuany run, bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ kiɛ bɛ jɛ nyuɔth. Ɛn ɣöö ɛn nhɔakä ji̱, cikɛ nɛy ti kɔn la kua̱r kɛ ɣöö cuɔ̱ŋdiɛn kɛɛl kɛ wec kiɛ kɛ community ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ dee kɛ la lɛt cɛ kɛ duel gɔ̱rɛ, duel wal, cari ti gɔw, dee mal mi gɔaa dee jɛ nööŋ mi tëëkɛ mi dak, dee jɛ la lɛt. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö der ɛn raan derɛ jɛ ŋa̱c ɛŋu tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ti na rɛy campaigns kä mi lo̱n ɣöö to go̱o̱r kɛ mal rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ny ɛn da̱a̱n ba la̱a̱t kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee na wä nhiam thi̱n kɛ ɣöö jɛn ba na luäk kɛ ɣöö bi development ëë ci bath kɛ kɔr run tëë ci wä dee jɛ nyɔk luɔc jɔk. Dee mal mɔ derɛ cu ben ɛ lɔr rɛy wec kä South Sudan kä derɛ cu ben kä entire counties ni tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan cɛ kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin go̱o̱r kɛ dee mal derɛ wä thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci lɔc nath cɛ tɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ben kɛ SPLM party kiɛ members rɛy wec kä Maiwut, nɛmɛ ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi go̱r ɣöö dee naath dee kɛn la rɛy cärkädiɛn, bia kɛ mal, kä go̱r jɛ bia ni la̱t tin gɔw tin kɔn go̱r ni li̱eŋdiɛn kɛ tin kɔn dee ni guic kɛ to bia ti gɔw bia la̱t kɛ jɛ gua̱a̱th in daan in guay kuany. Nɛmɛ ɛ jɛn min daan ca la rɛy wec kä Maiwut ci lɔc na tɛth mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ go̱rɛ jɛn bi ruacni kɔ̱kiɛn bikɛ lɛn liŋ kɛ kui̱ malä kiɛ kɛ kui̱ ŋuan kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä Maiwut kɛ ɣöö jɛn bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ kä bi jɛ share kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi jɛ kula ŋäc yɛn ɣöö ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ. Ca campaign mɛ ca jɛ la̱t rɛy wec kä Maiwut. Go̱rɛ jɛn bi jɛ nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ba lɛr mba yɛ kula liŋ, a bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.